Kalau kesini, ini kan gua mau kesini bisa, nah ya, gua mau kesini bisa. Nah, kalau udah kesini bisa, lu gimana nih? Ini banyak maunya, Li. Nah, contoh nih ya, contoh pukul lah, pukul lah. Ini kesini bisa, dia misalkan tangkis, tangkis. Nah, ini masuk bisa nih, tuh. Bener gak? Nah, gini, lagi. Ini pukul nempel, disebut pukul nempel begitu. Nah, sekarang gua pukul Ya. dada nih. Ya, Set. tuh. Nah, kita masuk ke sini. Nah, kalau udah masuk ke sini, ini kan pasti lu tepak nih. Nah, tepak. Nah, ini nempel nih. Nah. Nah, asal udah tepak, ya. Ini otomatis kita gerak sendiri tangan. Iya, tetap refleks, namanya refleks. Pukul lagi, coba. Es. Nih. Ya. Kan lu tepak nih, tepak, coba. Ah, nah, kita ngikutin di mana tepakan itu pasti ngikut kita. Nah, ayo tepak lagi. Nah, ini ke sini, umpamanya ke sini. Ini lu pegang, pegang, pegang. Nah, ini kita. Nah, tuh. Masuk ke sini. Ini banyak maunya. Ini baru tangan kanan dong, belum tangan kiri. Terus sekali lagi nih boleh. Coba dah. Umpamanya samping ya, samping. Ya. Nah, ini langsung masuk ini. Ya. Sambil kita pegang nih. Iya. Kenapa? Takut ini melejit ke sini. Nah, coba lu melejitin sikut ke situ. Nah, ini kita ambil lagi tuh. Kita ambil lagi begitu. Saudara, sebelumnya kita baca Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, saudara, gimana kabarnya? Ya, semoga semua dalam lindungan Allah dan sehat dan walafiat. Amin. Saudara, tak lupa juga ya, kami berterima kasih. Kami minta dukungannya, baik itu guru-guru syirat di mana Anda berada yang kami hormati. Ya. Nah, jadi saudara, kita di sini belajar bukan berarti mau menyombongkan diri nih, bukan. Kita belajar main apa? Main pukul Betawi biar supaya tidak punah. Biar supaya tidak punah dimakan zaman. Ini salah satu kebudayaan yang ada di Indonesia, khususnya main pukul Betawi, salah satu peninggalan nenek moyang kita. Kalau bisa jangan kita punahkan, kita abadikan, kita lestarikan biar supaya nanti apa namanya? Peningkatan. Iya, biar nggak punah aja ini, makanya ngomong ribet amat. Nah, jadi di sini kita ada Bang Ali nih. Bang Ali, wah Bang Praktek. Ali. Praktek. Praktek doang ini mah, praktek. Teori, teori. Nah, jadi Bang Ali kalau kita pukul dia punya ngeles kemana nih ceritanya kalau mau ngeles nih? Bang Ali kita pukul nih. Nah, ini cakep banget ngelesnya mas saudara. Nah, ini kalau kita kesiniin gimana caranya dia nih? Ayo coba. Kemana? Habisnya Li. Nah, nih, tuh. Kita muternya kesini-sini juga ini. Ayo, Ali. Banyak sih kita. Ya. Praktek teori. Ya. Yes. Hit. Nah, ini kesini bisa saudara nih. Kesini bisa, mau jempol kita ambil bisa, ya. Kita ambil ini bisa, banyak maunya. Nah, jadi saudara disebut kita pukul nempel. Nah, kita masuk, ditangkis, kita nempel, kita masuk sekalian. Contoh kita dipukul, nah gitu. Tuh, ini kita, ini di mana diserah kita masuk. Ini maaf, kita juga di sini masih kurang. Masih banyak kekurangannya, masih banyak kesalahannya. Kita bukan kita menggurui. Iya, Bang Ali ya? Iya, iya. Masih belajar kita mah. Iya. Nah, ini katanya Bang Ali punya inian ini, apa namanya? Mau request katanya, request. Nah, salah satu pukulan apa? Gimana sih? Dia kepengen requestnya kayak gimana? Pukulan apa yang dia kepengen gitu? Coba lihat. Ini bisa nih. Kalau otomatis, kalau ini kita ditangkis nih. Nah, ini langsung aja kita belok. Belok. Belok juga kita makan ke sini bisa, ke sini bisa, ya kan? Ke sini bisa. Ini kita ambil bisa nih. Nah, banyak maunya. Coba, cepat. Iya. Ini ke sini. Kita tinggal ngikutin aja, saudara. Lagi coba tepak lagi. Tuh, ke situ. Ini belum masuk tuh. Tuh. Nah, jadi sini mah sekedar olahraga, tapi olahraga biar supaya apa, biar supaya kita sehat ya, Lia? Ya. Biar supaya kita sehat, karena sakit itu masya Allah biayanya mahal banget. Siapa sih yang mau sakit? Ah, yang pasti saudara-saudara juga nggak mau kan sakit ya. Iya. Kita olahraga saudara biar fit badan kita, biar fit. Iya. Nah, jadi umpamanya ini kita dipegang nih, dipegang. Nah, kalau kencang, yang kencang nih, yang banyak pegang. Oh, pegang begini. Nah, ini kita ini tuh, ini pasti ngikut nih. Nah, ini maunya gimana terserah, itu udah enak banget dah. Begitu, makanya saudara ya, bukan berarti kita mau menyombongkan diri, bukan. Kebanyakan mayoritas kalau dipegang nih ya, kalau dipegang kadang-kadang kita suka gugup banget dah. Iya, kita suka gugup, nggak kepikiran. Makanya saudara kalau dipegang malah langsung, nah ini langsung aja nih, kutik aja langsung, dia ngikut saudara, Ikut, ikut. Ikut kutik, kutik ngikut. Nah, jadi begitu, saudara. Ini mau maaf banget nih, ya. Maaf, guru-guru besar ataupun para tokoh masyarakat ataupun para pesilat Betawi di mana saja yang ada, ya yang saya hormati, ya kami di sini belajar ini, Pak. Pukul lagi ya. Ya, pukul lagi lah. Eh, ah. Jempol udah kenapa kita jempol nih? Nah, kalau udah begini gimana nih? Nah, Ya, ini mah kalau kita ini kan ini aneh, engsel aja dia. Gitu. Nah, jadi saudara di Pangali nih, waduh. Dia juga gede banget badannya, dia punya tangan keker banget, buset. Ini hanya sekedar teori atau praktek aja, peragaan. Praktek, peragaan ya, lihat, peragaan. Nah, biar tidak apa? Biar tidak punah. Iya kali, biar nggak punah. Kebanyakan zaman sekarang kan ya begitu dah. Iya, makanya yuk semuanya kita lestarikan kebudayaan yang ada di Indonesia dan para peninggalan nenek moyang kita jangan sampai punah. Yuk kita lestarikan sama-sama. Nah, jadi kapan lagi ya kan, kalau bukan kita siapa lagi kan begitu. Oke, mungkin saudara sampai di sini saja ya perjumpaan kita ya pada umumnya. Kalau di dalam video kami ada kesalahan ataupun kata-kata yang kurang berkenan di hati saudara, ya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.